calendario para la Semana de la Paz. Aurtengo leloa da. Eskolako indarkeriaren aurka eta bakearen aldeko egunean gure iritzia eta jarrera adierazi nahi ditugu. Planeta baketsu batetan bizitzea da 21. mendeko ume eta gazteon ametsa. Somos niños y niñas y jóvenes del siglo XXI y soñamos con un planeta en armonía y paz. Lurreko lehen gaiek herri bakoitzaren eta guztien garapena ahalbideratzen duten egunekoa da gure ametsa. Boteretsuen ahulenganako esplotazioa amaitzen den egunekoa, eta garapena eta kultura herri baketsuen oinarrak izango diren egunekoa da gure ametsa. Soñamos con que hombres y mujeres nos miramos con ojos de total respeto y buena acogida. Garrantzitsuena denok gizakiak garela izango delako, eta besteenganako gure usteak eta iritziak horien arraza, sexu edo sinesmenengatik baldintzatuta egongo ez diren egunekoa da gure ametsa. Soñamos con el día en que los corazones de todos nosotros hayan superado los recelos, las envidias y las desconfianzas y en los patios de nuestras escuelas no se conozcan nunca más las peleas ni las amenazas. Etxe bizitzetan helduen ontasuna eta samurtasuna nagusi izango diren eta umek begi gardenak eta bihotz sendoak garatzen duten egunekoa da gure ametsa. Soñamos con el día en que sea necesario borrar del diccionario palabras como terrorismo, violación, narcotráfico, esclavitud, porque después de haber caído en desuso carecen ya de significado. Begirada gorantz jartzerakoan, elkarrenganako laguntza eta askatasunaz beteriko mundua ikusiko dugun eguna gertu egon dadila. Orain, txoria abestia entzuten dugun bitartean, minutu batean isilik egongo gara. Toma una sonrisa y regálasela a quien nunca la ha tenido. Toma un rayo de sol y hazlo volar allí donde reina la noche. Descubre una fuente y haz que se bañe en ella quien vive en el fango. Toma una lágrima y ponla en el rostro de quien nunca ha llorado. Toma el valor y ponlo en el ánimo de quien no sabe luchar. Descubre la vida y cuéntasela a quien no sabe captarla. Toma la esperanza y vive en su luz. Toma la bondad y dásela a quien no sabe dar. Descubre el amor y dáselo a conocer al mundo. Orain, bakea beti zurekin. Abestia entzuko dugu. Bakea beti zurekin. Bakea beti zurekin. Bakea beti zurekin. Bakea beti zurekin. Amaitzeko aurtengo abestia entzungo dugu. Para terminar vamos a escuchar la canción de este año. Zurekin batera! Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna.
Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera, zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitu dala. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera, zurekin batera. Ekitaldia bukatutzat ematen dugu, mila esker parte hartu duzuen guztioi eta gurekin batera egon zareten familiei. Damos por finalizado el acto. Agradecemos a todos los que habéis participado en él y a las familias que nos habéis acompañado.